Hello, this is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอ For every episode of English Chitchat, you and me are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well and to see that we can talk and communicate and understand each other just fine. Hi. Hello. Mr. Winley, hello. ต้องเสียงสูงด้วยนะต้องเสียงแบบคุณวราพรสวัสดีค่ะ Sarah you are early คุณวัชรพงศ์สวัสดีค่ะ Hi คุณชนิการสวัสดีค่ะ Hi with a smiley face and a very beautiful profile picture Good evening คุณชุติเดชค่ะสวัสดีค่ะคุณจ๋าคุณอมน Hi อมนคือก็ต้องย่อมาจากอะไรสักอย่างอะเนาะคุณกิตสริศ hello คุณ bookish love you ค่ะครูคณะ love you too ค่ะคุณ voy hello คุณบิวสวัสดีค่ะคุณ this is hard I don't know how to pronounce this but hiฮัลโหลคุณกฎชพานสวัสดีค่ะคุณวิทิชัยสวัสดีค่ะคุณชนทิชาสวัสดีค่ะ love you ค่ะครูคณะ love you ครูคณะ hello thank you so much for the love guys Aww. See actually today I'm not feeling so well because I have diarrhea but I just cannot miss seeing you guys so that is why I'm here all right ladies and gentlemen It's gonna be very fun today วันนี้สนุกแน่นอนค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะคุยกันในเรื่องที่ I think it's super interesting I feel like we haven't really talked much about this kind of topic so I think it's gonna be interesting discussion for all of us I think the other day if you I don't know if the person who asked the question is here but last time we did a Q&A and somebody asked me about my thoughts on beauty standard มีคนถามมาคราวที่แล้วเรื่อง Q&A ว่าคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่อง beauty standard ว่าคนต้องหน้าตาแบบนี้แบบนี้ดูดีแบบนี้ so that's why I feel like today it's going to be interesting to talk about I mean the topic is a little bit like dating coach to be honest I was writing and I was like this is pretty much like dating coach but no ให้ตายเถอะทำไมมันมาถึงจุดนี้นะI didn't think about the topic myself I actually went to read an article like before ไม่เคยคิดอะไรได้เองอยู่แล้วนะ ก็ไปอ่านบทความอันนึงมาซึ่งน่าสนใจมากเขาพูดถึงว่าคนหนึ่งเนี่ยหรือว่าปกติเนี่ยอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คนหนึ่งเนี่ยดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คนมีเสน่ห์เพราะฉะนั้น let's talk a little bit guys what do you think makes someone attractive what makes someone attractive you give me the answers I want to know a huge fan watching from Laos thank you so much สบายดีค่ะ Interesting topic Sarah said interesting topic right okay all right Monday night is more fun when you're on live ขินokay all right you tell me what do you think makes someone attractive whether physical emotional psychological what makes someone attractive I want to know actually I read this article and I want to share it with you guys it's from the website called School of Life and it's a very interesting website and interesting YouTube channel มันมี YouTube channel อันนึงชื่อ
the school of life ค่ะ the school of life ดีมาก I mean but it's kind of it's a little bit like philosophical มันจะปรัชญานิดนึงเนาะ it's about about philosophy of living about life about emotions about relationships about sex about dating about friendship about family parenting all these things very interesting one so you should check it out yeah so what do you think makes someone attractive smile โอ้แสดงว่า smile เยอะมากเลย anything else อุ้ยทำเอาอุ้ยทำไมมันเลื่อนไม่ได้อ่ะ sounds great อุ้ยมันเลื่อนไม่ได้เดี๋ยวนะโอเคเจอละโหมาครบเป็นแพ็กเกจเลยนะคะคุณวิภาฝนเหรอคะ confidence kindness positive thinking amazing yeah absolutely 100% friendliness or being friendly พี่ซินดี้บอกว่า being friendly yes attitude ทัศนคติเนาะ oh yes for sure positive thinking คุณบิวบอกว่า positive thinking Sarah said I think attitude is more important than physical appearance therefore a good attitude makes someone attractive wow what a statement Sarah yes so yeah I mean of course right of course attitude it's just that attitude is not being presented so obviously like physical appearance so you can't see people attitude so clearly when you first met so usually that is why the first impression is like how a person looks right but of course coupled with attitude is beyond obviously their attitude น้าไม่เคยรู้เลยนะว่า attitude แปลว่าอะไรมาก่อนจนกระทั่งอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะเพิ่งมารู้ว่าattitude แปลว่าทัศนคติ okay appearance that is for sure attitude and smiling and friendliness okay gorgeous smile fun being a fun characteristic perspective sincerity ความจริงใจเนาะคุณนัทจิรา wow this is physical appearance but I'm gonna say you're beautiful smart is a new sexy yeah be spontaneous okay spontaneous ก็คือแบบไหวเหมือนคล้ายๆไหวพริบแบบทำอะไรได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ optimistic เป็นคนมองโลกในแง่ดีมองแง่บวกเนาะ attitude positive thinking eyes because you can only see the eyes right exactly sometimes it's kind of good for the ladies because sometimes you don't even have to put a makeup on here you just put the makeup on here and the rest is kind of like cover up personality ability ความสามารถเนาะ beauty like physically or inner beauty or like outer beauty like what kind of beauty is very subjective right I mean how do you define beauty ผมมาทันไหมทันครับอยู่ครับสบายhonesty smart I think professionalism of doing something can make someone looks attractive being professional in some area right I think the word would be like I don't know charisma มี charisma นี่นะคะโอเคนะคะทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ anyway so I think all of that is very interesting but what I'm going to share with you today is really not what you think at all not what you think at all ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะนึกออกเลยรวมถึงนะก็นึกไม่ออกด้วยนะwhen we talk about like a person we talk about positive thing right we talk about this person being confident being honest being kind being thoughtful intelligent all these things unique passionate right but what I'm going to talk about today is quite different
ฉีกกฎทุกกฎเลยค่ะที่บอกว่าคนนี้ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือว่าดู not only romantically or sexually but in general this kind of person kind of connects with everyone so this article from School of Life, let me show you real quick. Can I show you? Wait. Okay. There we go. Wait. Okay. So this is the article from School of Life. It's called What Makes a Person Attractive. And I think if we scroll down here, it's also video on YouTube. If you want to watch it, you can. I will get the link down below. I think it's quite interesting. I think what has been common is that I think these days, I think a lot of people already know that, when we look at someone, the beauty, we need to look at the inner beauty, we need to look beyond physical appearance. But it makes sense. It makes sense why people are attracted to certain physical appearance. ทำไมก็หน้าตาดีหรือว่าหน้าตาแบบนี้รูปร่างแบบนี้หรือแบบลุคประมาณนี้ถึงได้ดูเหมือนกับ human nature then we have certain kind of standard and we see like this person is beautiful or something like that so it makes sense in biological perspective yeah so it depends whether we look at someone attractiveness based on biological perspective or emotional or psychological perspective yeah so what this article talks about is that usually and this is human nature usually our society pay attention to biological คืออะไรคะจะได้ชี้ไหมเนี่ย biological perspective biological ก็คือทางชีววิทยาชีวภาพชีววิทยา I don't even know what's the word in Thai but the body of course the looks the face something that you can see the looks the body the face right it is only natural it's only normal because it's human natureแบบวิวคนนี้สวยจังเลยนู่นนี่นั่นหล่อจังเลยนู่นนี่นั่น right but actually if you think about it humans are much more complex than that humans are much more complex than thatมนุษย์มันซับซ้อนกว่าแค่แบบเห็นคนนี้สวยจังเลยฉันจะชอบคนนี้มากๆเลยคนนี้แบบว่ามีเสน่ห์มากๆเลย it's not as simple as that of course we are attracted by biological appearance biological aspect of a person but the thing is that we are not commonly only attracted to physical appearance but also in terms of emotions we are attracted with certain emotions we feel right so instead of just looking at biological that someone looks like this article talks about we also look for someone who have a well-fashioned soul เป็นคำที่โคตรเท่เลยอ่ะ a well-fashioned soul well fashion คืออะไรครับดูแต่งตัว fashionable นะคะดูแบบฮารุฮารา but how about the soul I don't know what's it called in Thai แปลว่าอะไรอะ soul จิตวิญญาณเหรอตัวตนอะไรอย่างเงี้ยor something like that your inner self right so if we look at as people we are not only attracted by of course we are attracted by biological aspect but also someone that has characteristics that are more likely to help us overcome loneliness, sadness, shame, and isolation in life. No, we are attracted to someone who makes us feel like, this person can make us feel, can help us overcome loneliness, sadness, shame, and isolation in life.article นี้เขาบอกว่าอย่างนี้เนาะเขาพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเรามองดีๆเนี่ยสิ่งที่ทำให้คน sexy or attractive is actually these things also emotionally as well that's why we feel attracted
right? So we hear so much about what we might need to do to increase our physical appeal, but by getting more detail about our psychological traits that drive desire, we could learn to pay as much, if not more, attention to foundations of an exciting mindset. What is an exciting mindset? Can you guess what could be the exciting mindset? Exciting mindset. Mindset ที่น่าตื่นเต้นเหรอ mindset ที่น่าตื่นเต้น คืออะไรวะ ชีววิทยาชีวภาพกายภาพใช่ตายแล้วภาษาไทยคิ้วหรือยูที่แปลว่าน่ารัก อีกนิดนึงก็หอนแล้วเนี่ยผมอะโอเค alright okay exciting mindset what do you think are exciting mindset of a person that makes them attractive คือไอ้ที่น้ำไม่เปิดให้อ่านให้ดูนะเพราะว่ามัน philosophical มากมันแบบใช้ภาษาแบบว่าโอ้โหเขาเรียกอะไรอะสวยหรูมากนะคะแบบปรัชญามากนะก็เลยสรุปมาให้ I digested for you guys so what it is the exciting mindset yeah is actually number one that they said written in this article so there are three things actually in this article I think there are five but I'm going to say three things because I think other than that it's quite complex much more complex number one is a sense of being slightly at odds แปลว่าอะไรอะ a sense of being slightly นิดหน่อย a senseอะไรบางอย่างคือแบบมันมีความเป็นเนาะมีความเป็น slightly นิดหน่อย at odds to be at odds is kind of like different weird to be at odds is kind of like being different being weird being not the same not fit in with the mainstream society so essentially what it is number one สิ่งที่ทำให้เรา attractive อย่างแรกเนาะคือคนที่มีลักษณะอะไรบางอย่างที่แปลกแยกไปจากสังคมเรา this is number one so it's not that you completely set in like oh I'm number one in this I'm the best super positive super confident super blah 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 no you show a characteristic that is a little bit at odds a little bit weird a little bit different than the mainstream society แปลกแยกจากสังคมหลักไปนะคะ this is what they explained they said that we are often tired of having to fit in with the society with people because we are all social animal right and everyone want to be accepted want to be recognized and there are a lot of things that sometimes would you agree with me sometimes and most of the time when you are with a group of people you cannot always be 100% yourself do you agree or disagree if you agree can you type agree if you disagree can you type disagree agree or disagree agree or disagree เห็นด้วยเลยไหมหลุดเฉยเลย agree or disagree do you agree or disagree เห็นด้วยไหมคะว่าไม่ใช่เอกลักษณ์นะไม่ใช่ unique นะแปลกอ่ะคือแปลกอ่ะ it's not unique like wow you are special no you are weird you are weird the thing is that what they say is that everybody is weird if you think about it everybody is weird everybody is flawed everybody has a side that is not so attractive not so like wow this is like the most beautiful person the most intelligent person the most perfect person you always have something that's weird about you and because everyone has some uncool side when someone is confident and reveal that this is who I am
This is how I think. This is what I want to live by. When you're confident to show that I'm a little bit weird and that's okay. I like that side of me. It's a relief for other people to know that someone is not 100% cool, that someone is not always gonna fit in, right? So let's say that I'm always perfect or someone is always perfect. You start to feel like, I'm not as good at this person, or like I shouldn't be around this person because he or she is too perfect. Yeah, he or she is too perfect and I have so many uncool side อุ๊ยเรามีตรงเนี้ยที่เราแบบตรงเนี้ยของเราไม่สวยเลยแล้วคนทั่วไปเขาก็ไม่ทำกันแบบเนี้ย but everybody has that. But when someone starts to show that, hey, I'm a little bit at odd. I mean, I have this weird side as well. Do you want to see it? Is actually more attractive than being perfect all the time. That is number one. เห็นไหมบอกแล้วว่ามันฉีกทุกกฎของตำราที่ได้เรียนมาว่าอะไรทำให้เรามีเสน่ห์นะครับ so yeah you start to feel เฮ้ยนายก็แปลกเหรอเฮ้ยเราก็แปลกเหมือนกันเฮ้ยรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เหมือนเราอ่ะ you feel more connected to that person somehow even though you see the great part of that person when you see that someone is also a little bit uncool it's kind of make us feel better yeah okay and you want to be yourself around that person okay so that is number one to be slightly at odds with the mainstream society all right not saying เราต้องกระดึงเราต้องออกไปเต้นกลางคืนตอนเที่ยงคืนหน้าบ้านอะไรไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่า it's okay to kind of review that and be like embrace that okay? Now another thing that is also that's number one number two can you guess ฉีกทุกกฎเหมือนกัน it's called an unshockable nature philosophical สุดๆถึงได้บอกตอนอ่านอ่ะ I read this article and I feel like I have to talk about this is something nobody talks about at all when we talk about attractiveness we're like oh you're special you're intelligent unique blah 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 no this is what it is yeah number two is unshockable nature เป็นธรรมชาติของเราที่ไม่น่าตกใจเป็นธรรมชาติที่ไม่น่าตกใจของมนุษย์เหรอ unshockable shock is like unshockable is like ไม่ได้น่าตกใจเท่าไหร่ก็เป็นอย่างนี้แหละ nature ก็คือเหมือนจะว่าสันดานก็ได้มีคนถามเข้ามาว่าสันดานกับนิสัยถ้านิสัย habits but nature is something rooted in ourselves right มันเปลี่ยนยากเพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะคือ an unshockable nature what they say is that the more we are honest and exploratory about ourselves, the more we realize that there's much inside our characters that might surprise or horrify other people. Would you agree with me once again? Tell me yes or no. Would you say that you also have okay maybe this makes me feel better and this makes you feel better as well.If you feel like you have something inside of you, something that you are not so proud to share, something that you not always want to tell other people, something that is kind of like โอ้ยเรามีด้านงงแงของเราแต่เราจะไม่โชว์ออกไปหรอกเพราะว่าเราเป็นคนเข้มแข็ง หรือว่าเฮ้ยเรามีด้านที่เราแบบโอ้เราก็ไม่อิจฉาคนนี้มากเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจิตใจเราต้องมีเมตตาแล้ว Would you say so that you have that side of you that sometimes it might scare other people if you do can you type me whatever that is whatever that you don't have to tell me what it is because I have that too I have a lot of when I look at myself I learn more about myself I'm working on myself there are always a lot of things that I feel like คณะทำไมจะเป็นแบบนี้ a lot of things that I need to work on a lot of things that I want to try to do better so do you have that please don't tell me I'm alone every Monday I'll finish my math quiz earlier to join English Chitchat I'm here 3 weeks already yay!So happy to see you. That is why you guys, that is why I can never
quit this มีไหมมี me me คือฉันเองเนาะ that's actually what's an unchalkable nature and if we think about humans I think if we stop thinking that this person is better than this person or this person is far more attractive, more beautiful than this person, we start to see that everybody has both good and bad sides and then this is kind of interesting to me because everybody, we are all strange, we are all vulnerable, we are all stupid somehow. I mean, not you, me, but I'm stupid, I'm vulnerable, I'm strange. So what may prove what they say, this article, เขาบอกว่า what may prove supremely sexy or attractive, therefore are suggestions that another person had explored their own deeper selves with courage and has handle on their darkness. สิ่งที่ทำให้แบบคนคนนึงแบบว่า attractive ดูแบบพังหูคือการที่คนคนนั้นน่ะ honest yeah and about how flawed they are about like oh no I sucked or like oh I have that side of me that I still need to work on a lot but they are brave enough มีความกล้าหาญมากพอที่จะ own it ว่าเฮ้ยเราก็ไม่ดีตรงนี้ได้อะอันนี้เราผิดเองหรือว่าโอ้ยทำไมเราทำแบบนั้นไป and handle the dark side แล้วก็เรียนรู้ที่จะโคฟกับด้านนั้นของเราit's knowing that person knowing themselves that I'm not perfect and I will never be perfect but I feel like I'm enough and I can make myself enough right เฮ้ยเราตดเม้นนะเฮ้ยเราอะไรเดียเอ้ยเรา mental breakdown บ่อยนะ or like oh I'm dealing with anxiety or like for me let's say I'm dealing with anxiety or I tend to shut people off when I'm scared whatever that is I mean, it can be a lot of things, but I think the number one thing that makes I like about talking to certain people, men or women, and I feel like this person is like, is when they kind of say that like, oh man, sometimes I screw up or sometimes I'm blah blah blah. I'm not perfect. I'm not good yet, but I'm learning something from it. Yeah, I feel like that is to me really really attractive and there is the word I don't know if you know this word vulnerability โอ้ยออกเสียงพร้อมกันดีกว่ามา let's pronounce it together vulnerability เป็นคำที่ออกเสียงยากที่สุดในชีวิตแล้ว vulnerability yeah vulnerability is what it is that ถ้าเปิดคำนี้นะทุกคนใครรู้จักคำนี้ไหมคะใครรู้จักคำนี้พิมพ์คำว่า no มาหน่อยKNOW Do you know this word vulnerability ถ้าเปิดใน dictionary ถ้าเปิดในพจนานุกรมมันจะแปลว่าความเปราะบางความอ่อนแอหรืออะไรสักอย่าง but actually vulnerability is not weakness yeah it's not weakness it's actually it's not knowing winning or losing you don't know if you're going to win or you're going to lose you don't know what the outcome may be Vulnerability is showing up and let yourself, your true self, be seen despite the outcome. You don't know if it's gonna come out good or great. You're not confident at all. You don't really know how it's gonna play out, but you put yourself out there anyway. So that is exactly what vulnerability is. Yeah. So I think this is the sign that it shows that even though someone is afraid,someone is flawed, someone is awkward sometimes, when they are able to show themselves and let them say like, I'm like this, I'm not perfect, but ta-da! That's a sign of true courage. No? Courage คืออะไรความกล้าหาญนี่ ta-da! โหวันนี้คำศัพท์เยอะมากเลย You guys, I have been addicted to this book.And for those who are following me on my personal Instagram, you probably know this because I post on my IG story way too many times. But this book is called Daring Greatly. ชอบมาก Life-changing. Seriously, if you guys like to read, it's about, it's about how you can be
how you can have more courage to live your life, and it changed the way I interact with people. It changed the way I think about myself. It changed the way I lead my team. All these things. ดีมาก อินแหละดูออกนะ Okay, so to me, having the vulnerability to show yourself who you are and accept that I mean I'm flawed, I'm afraid, I'm like blah, but I'm willing to let myself be seen is actually really, really cool. Yeah. Okay. Be brave and accept your own nature. Absolutely. This is like super cool line. ไม่น่ายกตัวอย่างตดเหม็นเลยตดเหม็นดูเป็นเรื่องแบบอาจจะไม่เข้าเท่าไหร่ Yes, we're all working in progress. Yes. The thing is like somehow we know that nobody is perfect, but we kind of want to be perfect, including myself. Want to be like, I could get a little more, like I can do this. But they say that there's two different things. Striving for progress คือทำให้มันดีขึ้น making things better and aiming perfections are two different things, and we should talk about that next time. หยุดไม่ได้เลยเรื่องนี้ยาวเลย and that is number two is an unshockable nature. When someone shows that I have this nature of mine, I'm working on it, but I will have the courage and I'm honest and I have a courage to embrace it and let you see that I'm flawed like this, that I'm a work in progress and I'm not perfect, but I'm working on it, is actually attractive. Yeah. Last but not least, number 3 is undoubtedly kindness. อันนี้ที่เขาพูดไว้นะครับบอกว่า in kindness, because a lot of our reality deserves compassion and sympathy. Compassion and sympathy. โอ้ยวันนี้คำศัพท์เยอะเหลือเกิน sympathy ส่วนใหญ่โอ้ยใน the world is kind of it's a cruel tough place to be, right? And people need compassion and sympathy. So because everyone is flawed, everyone is not perfect, everyone is kind of strange in some way, it's really attractive when someone is willing to be kind, be forgiving, and generous. Yeah. When someone show capacity to be, I feel enough, I know myself, and I'm willing to like, okay, forgive you, love you, or like help you in a way because I have enough by myself already. I feel like that is not, I feel like the article said that is actually what makes you really attractive. จริงๆมันมีอีกหลายอันนะ Okay, but there's I feel like it's quite different from what we learn or what we know what makes someone attractive. So now knowing these, I feel like we can live to be more ourselves and still be attractive in our own way, right? Okay, I think it's refreshing. Is it refreshing? I think it is. It's refreshing to talk about attractiveness this way. That is, of course, number 1, not physical, not like,หน้าตาแบบนี้ผมแบบนี้รูปร่างแบบนี้ of course that also it's in biological perspective it's yeah it's attractive of course, but that's not only all of them, right? And it's not something that's always glamorous as well. When we think about attractiveness, it's not always just เขาต้องเป็นคนยิ้มตลอดเวลาทำงานได้ดีตลอดเวลาเก่งตลอดเวลาฉลาดตลอดเวลา perfect ตลอดเวลา not really. These are the new perspective of looking at attractiveness in people, right? Now let's talk, ladies and gentlemen, what characteristic or quality do you like the most about yourself? เนี่ยข้อดีของคนที่มาดูไลฟ์ทันวันจันทร์ตอน 3 ทุ่มก็คือเราจะอ่านคอมเมนต์ของทุกคนแล้วก็มานั่งคุยกันนะคะ so this is discussion time, not for not only for like attractiveness, but something that you really like about yourself. What do you like the most about yourself? Be yourself and always be honest. Well, that's true. And the thing about be yourself is that
when we say this out of context it's kind of like ไม่ฉันไม่ทำหรอกเดี๋ยวฉันจะไม่เป็นตัวเอง but I feel like we can always be better selves as well but I feel like when we are not confused our values and our self-worth with something out there and focus on what we really want and what we really need in life I think that's just help us so much better in living the life that we feel like we live wholeheartedly อุ้ยเท่จัง okay what characteristic or what quality do you like the most about yourself let me know ชอบอะไรเกี่ยวกับตัวเองมากที่สุดเราไม่ค่อยคุยเนาะเราไม่ค่อยคุยเรื่องนี้กับคนอื่นแล้วโอ้ยเราชอบเรื่องนี้เกี่ยวกับตัวเองมากเลยอะค่ะมันดูเหมือนแบบใครถาม so let's talk about that today it's time to brag all the wonderful quality about you let's talk okay let me share mine okay my version just now we take a look at the article right but to me personally what I think is most attractive are shining shimmering splendid อะไรที่มันแบบพังเกี่ยวกับคนนี้รู้สึกแบบอุ๊ยคนนี้รู้สึกผู้หญิงหรือผู้ชายนะ men or women romantically or not but I feel like something that makes me feel like this person is really really cool is when that person showed the capacity or willingness to grow and improve to me that is really cool you know when someone who always sees opportunities and possibilities to grow and be better เคยเจอคนแบบนี้ไหมนัดชอบคนแบบนี้มากผู้หญิงหรือผู้ชายหมดเลยนะรู้สึกว่าคนแบบเนี้ยเฮ้ยโคตรเท่โคตรมีเสน่ห์คือคนที่ you know when you say something or when they learn about something or when they see something they're always like เฮ้ยอันนี้ก็น่าทำอันนี้ก็เป็นไปได้อันนี้มันจะทำให้เราเป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นอย่างนี้ they always see opportunities they always see how they can grow and they're not static จะบอกว่า growth mindset ก็ได้จะบอกว่าเป็นคนที่มี growth mindset ก็ได้ but someone who's always like striving to do things better and be better and I think that's exactly what my mom is that's why I feel like my mom is like a cool mom so because the thing about these kind of people is that when you see them let's say that you see this person today and they have this characteristic and the next 6 months you come back and then you see them again and you'll be thinking like โอ้ทำไมเขาแบบดูแบบไปเร็วมากไปไกลมากแบบ they are limitless when they see opportunities see things as possibilities and oh I can do better and not have this ไม่มีกรอบอะเป็นคนไม่มีกรอบอะ I think that's real attractive yeah okay so what characteristic or quality do you think ambition okay very interesting hey you should brag Sarah keep bragging we are here to brag okay not to brag แปลว่าอะไรคะที่ Sarah พิมพ์มา brag แปลว่าโม้เนอะเหมือนโม้เหมือนอวดเนอะ we don't get to brag much but here at ฝรั่งอังมอ let us brag about everything reliable that's good that's amazing I think that's really crucial to building trust with people right what's your name by the way Hong Mei right always give us second third chances to do things we really want to achieve watching Hollywood movie without subtitles or dictionary you're the person that I was just talking about you are real attractive yes to not give up on something just because it's hard right absolutely you love that you are talkative that's nice sometimes I wish I'm talkative I mean I am talkative sometimes I wish rephrase sometimes it's nice to be socially active I'm an introvert so sometimes I find it a little bit hard humor sense of humor ใช่ไหมคะมีเป็นคนตลกอะค่ะเป็นคนแบบขำกับตัวเองทั้งวันเลย
ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า คนตลกตลกก็มีเสน่ห์เนาะI think sense of humor is a skill ความตลกเนี่ยมันเป็นทักษะนะมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆคนที่ขำง่ายๆแต่แบบอะไรก็ขำไปหมดอะส่วนใหญ่พอเล่นมุกอะจะไม่ตลกแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะส่วนใหญ่คนที่เล่นมุกขำๆจะเป็นคนแบบมันต้องบิวทักษะมานะมันต้องรู้จังหวะต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ gentle and kind Ooh, I like my ambitions absolutely ambitions คุณจิรัสยานะคะ absolutely sympathy for sure am I half blood am I half am I like เป็นลูกครึ่งหรือเปล่า is that what you mean no ครึ่งคนครึ่งผีเป็นครึ่งไทยครึ่งจีน if that's what you mean but yeah ครึ่งไทยจีน yeah idea you like your idea คุณ remembrance rain ideas wow that's cool that people said I'm living in my lavender garden อยู่ในทุ่ง lavender but that's me I call it positive vibes you're positive right you're positive I'm talkative I can make friends everywhere I go that's so amazing I'm learning to be that person I like that I'm always amuse my family okay so to entertain right entertain ทำให้เขารู้สึกสนุกเนาะ entertain my family friends teachers or anyone even if I'm not in the mood that's so hard I have a lot of mood swing I'm like I'm so like like this so there are times when I'm like super energetic and super funny and there are also time when I'm like I want to be by myself don't touch me don't talk to me there that time as well but that's cool that's really cool empathy and don't judge others Bing. endurance ความอดทนเนาะ tolerance endurance and patience ทุกคนคะคำว่า patience endurance tolerance ไม่เหมือนกันเนาะ endurance is kind of like ต้องทนกับอะไรบางอย่างเนาะtolerance ก็เหมือนกันทนอะไรบางอย่าง patience is like รอเหมือนอดรอเหมือนรออะไรบางอย่าง patience is kind of like เราต้องรอให้มันผ่านเวลาไปเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างมาเนาะวันนี้คำศัพท์หรูมาก trial and errors trial and errors for sure understand the difference of people and bring the best version of them by encouraging คุณทักษะออนเสริมทรัพย์ใช่ไหมคะนี่ต้องเรียกชื่อเต็มเลยนะ you are like you have now become my role model for sure my effort เฮ้ยทำไมทุกคนเท่อย่างนี้ you guys are so cool you're way cooler than me ความพยายามของเรา I think I can do everything if this is a crazy idea I think I can do it too wow interesting that's good I think the I can kind of mindset is really like it means everything it determines everything right to not give up because something is difficultพี่คณะ I needed this today thank you so much really oh wow Sarah you really make my day actually you always make my day thank you you also give me what I need for today a half glass of water เป็นน้ำไม่เต็มแก้วyou're a learner right เป็นคนที่รู้สึกว่าพัฒนาตัวเองได้อีก yeah half glass of water yeah or maybe you can say a learner yeah พี่วุฒินะครับ do not speak in Thai language me I should not speak in a Thai language sorry my bad you're good at English I hope I would be good at English like you someday you can for sure absolutely 100% you can be even better
I believe in positive thinking and positive living absolutely ผมเป็นลูกครึ่งครับพ่อเป็นแขกแม่เป็นกล้วยรวมกันเป็นกล้วยแขกทำไมต้องมาขำอะไรอย่างนี้เหมือนกันค่ะเป็นลูกครึ่งพ่อเป็นแขกแม่เป็นเจ้าของบ้านขอโทษค่ะไม่เล่นละตึงโป๊ะ optimistic I love myself when I'm watching your channels that is like the biggest highest compliment there is. This is so meaningful. I just want to stare at this for half an hour more. โอ้ยเขินแล้วอ่ะWhat's the meaning of idiom easy come easy go อะไรที่มาง่ายก็ไปง่ายค่ะ So when something comes easy, something also goes away very easy as well. So nothing worth having comes easy. You like that you are a caring person. That's so nice. You even care for the tigers right there in your profile picture. That's so cool. Okay. Never give up. Keep fighting. I'm trying to do something till I succeed. You strive for the best, right? You keep pushing. Keep pushing. And Trevor is a character in GTA 5 game. He's weird, bluntly courageous, loving. I'm not surprised that I'm fascinated by him. Right? We like, right? I feel like when I see a person that is having this characteristic, I feel like this is the person that I want to be. Sometimes years ago, I have to say, I always thought that someone who's is attractive or someone who is accepted, recognized, is someone who is always do the best in everything, always perfect, charismatic, intelligent, smart, unique, passionate, good at communication, or whatever that is. And years ago, I thought I had to do like boot in all of these areas. But then learning about these things like vulnerability, like courage, shame, or whatever, fear, I learned that actually what's real attractive is actually these things, is actually how you can be somehow weird, somehow vulnerable, but at the same time courageous and living wholeheartedly. That's definitely the kind of life that I want to live. Content for sure. Content หมายถึงนอกจากจะแปลว่าเนื้อหาแล้วนะคะ Content แปลได้ว่าพึงพอใจด้วย I feel content. I am content. Yeah. Connecting the dots means your ability to connect the dots, right? I'm joke to everyone means you're funny. You're funny, right? You're funny. You like that you're funny. Okay. Doing the impossible to be possible. Someone said good listener. Supportive and understanding. Okay. Wow, active listening and stuff, right? That's so nice. I wish to have a lot of friends like this. And I'm just really lucky I have a lot of friends like this. All right, ladies and gentlemen, once again นะคะจริงๆมีอีกหลายอย่างเลยนะมีหลายบทความที่น่าสนใจแต่นะว่าอันนี้คือฉีกกฎไปดีนะคะ Anyway, what I want to say is for those who want to learn with us สำหรับใครที่อยากมาเรียนด้วยกันนะคะเรามีหลายคอร์สที่แนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากมาเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ปูพื้นฐานเนาะพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100% pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์อยากให้ทุกคนดูนี่วันนี้เพิ่งอัปเดตคอร์สไปนี่คือเนื้อหาของคอร์ส conversation คือแบบเครื่องพิมพ์ที่บ้านแบบหมดแล้วอะ pronunciation อีกปึกนี้พูดฝรั่งได้ดังเสกปึกเท่านี้คือแบบว้าวนะคะสำหรับใครที่ลงพูดฝรั่งได้อย่างเสก conversation pronunciation ตอนนี้นะเราจะยกประโยชน์ให้จำเลยนะคะก็คือเรากำลังอัปเดตคอร์สใหม่อยู่เพราะฉะนั้นใครที่ลงก็จะได้เรียนแบบใหม่ไปด้วยก็คือจะได้เรียนแบบอัปเดตไปด้วยบนเว็บไซต์เพราะฉะนั้นตอนนี้ลงอยู่เนี่ยมันจะเป็นเข้าเรียนผ่าน Facebook ไปก่อนแต่ว่าเนี่ยเรากำลังอัปเดต polish ทุกอย่างใหม่คือเหมือนได้เรียน2คอร์สเลย
นะคะสมัครคอร์สเดียวเหมือนได้เรียน2คอร์สเลยเพราะเรากำลังอัปเดตใหม่พอดีเพราะฉะนั้นถ้าใครสมัครมาตอนนี้ก็จะได้เรียนอันใหม่ด้วยนะคะทั้งอันเก่าและอันใหม่เลยนะคะแล้วก็มี Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำเป็น best seller ของฝรั่งอังมอนะคะสำหรับใครที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานให้มันแบบว่าเป็นทางการดูสุภาพดู professional มากยิ่งขึ้นนะคะเรามีคอร์ส English for Career Development เนาะเรื่อง email writing job interview เรื่องbusiness meeting negotiation presentation ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในคอร์สเดียวหมดเลยรวมไปถึงถ้าใครที่ต้องการ present เนาะเป็นภาษาอังกฤษให้โดดเด่นโดนใจดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นก็มี speak brilliantly นะคะ excel at your public speaking and presentation in English แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะมาเป็นครอบครัว ทีมเดียวกันนะคะเป็น network เดียวกันนะคะก็จะมี teach English is cool เนาะที่เป็น community ของเราที่เรามอบ know how resources แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆสำหรับใครที่ต้องการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะตอนนี้มันมีโปรถึงอีก2ชั่วโมงสุดท้ายพอดีเลยค่ะใช่ค่ะตอนนี้4ทุ่มแล้วอุ้ยชั่วโมงสุดท้ายแล้ว1ชั่วโมงสุดท้ายแล้วตอนนี้เรามีโปรไอเนี่ยโปร10อะเรากลัวทุกคนทุกปีมีแต่คนถามมาว่าอ้าวไม่มี10เหรอคะปีนี้ก็เลยมีก็ได้ค่ะ มีก็ได้นะคะเราลดสูงสุดถึง 1,000 บาทนะเดี๋ยวนะเปิดให้ดูอันนี้นะครับนี่คืออันนี้เนาะถ้าเกิดสมมติว่าเรียนเป็นเซตเนาะซึ่งก็จะมีเซต1เป็นเซต English for Career บวกด้วยตัวอันนี้เนาะลด500 บาทนะคะ Think in English หรือว่าจะเป็นเซต2นี้เนาะหรือว่าจะเป็นเซตรวมหมดเลยก็ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจลงเรียนกับเราอยู่แล้วก็เนี่ยอีก1ชั่วโมงเนี่ยมันจะหมดแล้ว หมดแล้วเพราะฉะนั้นไปใช้ได้เลยเข้าไปที่ www.phrangsangmo.com เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ถ้าใครดูใน YouTube ก็กดเข้าไปที่แคปชั่นได้เลยนะคะรวมถึงเตือนกันนิดนึงค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการแว่นสวยๆ แว่นสวยๆถึงเรา inner beauty เรายังไม่ได้แต่ outer beauty เราก็จะได้ไหมได้มากขึ้นนะคะโบลอนนะคะขอบคุณโบลอนมากๆเลยซึ่งโบลอนก็ให้ประโยชน์ให้น่ารักมากๆเลยสำหรับลูกเพจแล้วก็subscriber ของฝรั่งอังมอนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการตัดแว่นนะแล้วก็เป็นแว่นที่ปัดเลนป้องกันแสงบลูไลท์แบบนี้สำหรับนั่งทำงานแล้วกันแสงไม่ให้มันทำร้ายตาเราเวลาต้องนั่งทำงานกับหน้าจอนานๆเนี่ยนะคะไปที่สาขาใดก็ได้ของร้าน The Next ร้านแว่น The Next นะคะทั่วประเทศเลยนะแล้วก็แคปหน้าจอนี้ว่าดูฝรั่งอังมอครูคนนี้ที่แปลกๆคนนี้อยู่ดีๆก็ใส่แว่นโชว์ชาวบ้านเขาคนนี้นะคะแคปหน้าจอนี้เสร็จแล้วก็เอาไปโชว์ที่ร้านได้เลยแล้วก็บอกที่ร้านว่าเนี่ยมันมีส่วนลด 3,200 บาทอันนี้ใช้ได้ตลอดยาวจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะคะใครที่อยากตัดแว่นอยากหาแว่นสวยๆดีๆเบาๆดูดีใส่แล้วดูเหมือนยาย่าเลยนะรู้ว่าหนังหน้านะไม่เป็นยาย่าแต่ว่าเราก็ใกล้เคียงได้อยู่พอใส่แล้ว โอเคไหมคะอันนี้ก็สำหรับใครที่ติดตามเรานะเป็นของขวัญพิเศษจากโบลอนนะคะต้องขอบคุณโบลอนมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสให้ของขวัญพิเศษนี้กับ subscriber แล้วก็followers ของฝรั่งอังมอนะคะโอเค I think that should be very much it for today's guysแล้วก็สำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าฉันจะเรียนอะไรดีฉันอยากเรียนอะไรดีนะคะสามารถวัดผลได้ฟรีนะไม่ใช่วัดผลนี่ตรวจสอบระดับภาษาของตัวเองว่าเราอยู่ในระดับไหนแล้วเราเหมาะกับคอร์สไหนเพื่อที่เราจะได้วางแผนการเรียนรู้ถูกเนาะแล้วก็มีคำถามอะไรสามารถสอบถามทั้ง Line Official นะคะแล้วก็ทั้ง Facebook Inbox ได้เลยเนาะเรามีแอดมินคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ Alright, I think that should be very much it for today. Okay, yeah, if you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friend and family so all of us can practice listening and interacting in English. So hopefully we can get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, Line Official,TikTok เห็นไหมนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่พูดโดยที่ไม่ต้องนึก That should be it. Stay sexy. Stay attractive. You are beautiful. Can I say that? You are beautiful in your own way and make sure that I think one of the things that I kind of want to live by as my own
value and that makes me feel better about every day waking up and feeling meaningful is how many lives are better off because you live, right? So if you feel like every single day there's some people that feel a little bit happier, a little bit healthier, a little bit better because you are there, then that is more than enough, right? So why? Yeah, that's it for today. That's it. Thank you so much for tuning in. I will see you guys again very, very soon. Have a good night. Bye bye. สวัสดีนะคะ